Tatra gacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ ဤပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာတစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာပြပြကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင် ယံ ဘဒ္ဒန္တံ ဓမ္မဿဝနကာလော ယံ ဘဒန္တံ ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်တိုတာရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဓတ္တရတ္တနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ်သောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသုရ၊ ဝိပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပါဒကပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝေမာနီကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်ပေါင်း၊ ဗြဟ္မာပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တရားဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မီသမျှ ရွတ်ဆိုသရေစင် ပူဇော်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supatisuddho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ saccaṃ paramedhamicchā, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukayo vutthi, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgāpariyantaṃ issattikkhe bhānubhedaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ issattikkhe bhānubhedaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāpariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhādhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātudukkhapaриññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārāpaccayā viññāṇā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpāpaccayā saḷāyatana dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassāpaccayā vedanā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādānā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhavā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavāpaccayā jāti dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evame tassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññāpariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccappahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhivicikicchāsīlabbatabharāmāsānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ bhayābhavagāmikammānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ bhayābhavānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anussāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukuritibhavagāmikammānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukuritibhavānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānauddesāvijjānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavagāmikammānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavānaṃ navāsesapahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussu maggesu carānaṃ catunnaṃ āsavānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ oghānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ yogānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ khandhānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ upādānānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Chaṇṇaṃ nīvaraṇānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṭṭhānaṃ anusayānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanaṃ saṃyojanānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dasanaṃ kilesānaṃ pahānapariyāyanaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭha tattha taṇhāvucchedī ṭhānaṃ pahānapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyaḍḍhakilesasaṇṭhānaṃ pahānapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhatissasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya dveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatana-nirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatana-nirodhaphassa-nirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhajarāmaraṇanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsanirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasaccikaraṇapariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāsissabhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhavitaraṇavisuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammajjanañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabyañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Byaṅgañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Byaññañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Moksitukamyatañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārūpekkhāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anulomañāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanāpariyattiṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassana ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitanupassana ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusatīpaṭṭhāna bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhāna bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipāda bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcendriya bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabala bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattaphujaṅga bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggaṅga bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttara ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti phala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi phala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi phala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta phala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhata dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Amata dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Savuparisesa nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparisesa nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatā nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animitta nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihita nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasampattha nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayaṃ nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāga nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodha nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavatta dukkhakkhayā nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavatta dukkhakkhayā nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavatā dukkhakkhayā nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavatā dukkhakkhayā nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mahāsaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsaraṇagamanaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖျာဖျာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ antarāyāvinodanatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā sarantiyo, lohitā lohitā sabbā, odātodātā tarantiyo. Dhammā dhammā sampajjittā, pavatthanti pavattara. Evaṃ sabbānarantiyo, dhātu me bhagavāti တေ။ ပဋ္ဌာနံ နန္ဒတုစံ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မသန္တသာ နုလုံပတိလုံ စုံစံ အဖန်ဖန် ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ နီလာ ဆံတော် မုတ်ဆိတ်တော် မျက်ဝန်းတော် တခို စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ နီလာ ကြာညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြသားလိုဖြင့် ညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ ပိတာစာ သိင်္ဂီရွှေလော အရေးတော်မှလည်း ပိတာမဟာလီက ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်ကြီးသင်လင်း ပါပဝင်းကုန်သော ရန္တိယော ဝါရောင် ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကိုးမြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ လောဟိတာ အာရော လျားတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးလက်ဖဝါးစသော ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ လောဟိတာ ခေါင်ယံနှင်းဆီ ကမလာနီနှင့် ကြာနီအလှပတ္တမြားအဆင်းရှိကုန်သော အာဘါ နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ ဩဒ္ဓတာ စွယ်တော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးမွေရှင်တော်ဓာတ်မှ ဩဒ္ဓတရန္တိယော စံပယ်ကြက်ရုံး ဇွန်းပန်းကုံးနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းကန်အတူ ဝတ်လဲတော်ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ ဓမ္မာ ဓမ္မာ အထက်ဆံပြားတော်တလျောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တခို ထိုထိုထိုထို ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ မင်စိတ်ထားစာ ခရမ်းသွေးအရောင် မယန်းသွေးအရောင် တဝေဝေတပြောင်ပြောင် သပြေရောင်ဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း၊ ပဗ္ဗတရာဇာ နတ်မီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်ဝင်းလက် ကြက်လျာပျံစိမ်းရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ပြိုးပြိုးပြက်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း၊ နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူးတော်မူကြလေကုန်၏။ ဧဝံ ဤရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ် ဂုဏ်တော်ထုကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း သဗ္ဗာနရန္တိ အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစူး အဖြူတကြောင် အမှောင်တချက် ပြိုးပြက်ငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိမ် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူပေသော ဘဂဝါဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူညွတ်ယုံ အထွတ်ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပေထသော သော ထိုသုံးလောကညွန့်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နေဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ယုံနာဓာတ်ကို စွဲမတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ သိရေ ဆန်းမင်းကနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ကို တောင်ထွတ်ပေါ်၌ ဓာတုပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလဲပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ādivanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti paccayuddheso. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā visimānā visimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesesi upanissayavissena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā visimānā visimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayavissena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā visimānā visimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayavissena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā visimānā visimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayavissena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā visimānā visimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayavissena paccayo. Uturabhojanampi upanissayavissena paccayo. Puggalopi upanissayavissena paccayo. Senāsanampi upanissayavissena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā saṃyodakānañca dhammānaṃ keci kāle purejātapaccayena paccayo. Keci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā visimānā visimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā visimānā visimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā visimānā visimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyottakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikarī nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayo hoti. Samanantara-niruddha-cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo hoti. Samanantara-vigata-cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikarī nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca naṃ-sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddesa niṭṭhito. Paccayaniddesa nandanīyaṃ samattappaṭṭhānaṃ āroccatāya no rakkhatu. ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာန်း ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာနံ မင်္ဂလတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာန်း ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ပြာပြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာနံ အန္တရာယဝိနောဒနတ္ထာယ နော ရက္ခတု။ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာန်း ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပြောင်းခြင်းအကျိုးငှာ ပစ္စယာနိသေသ နန္ဒနီယ သမန္တပဋ္ဌာန်းကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကေဝလံ ပုပ္ပဝန္တေဟိ တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမရှက်သက်သက် သာကီဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်ကုန်သော ကေဝလံ ခိဏသဝေဟိ ပုထုဇဉ်နှင့် သက္ကမဖက် ရဟန္တာကြီးသက်သက် ဖြစ်ကုန်သော ပဉ္စမတ္တေဟိ သတေဟိ ဘိက္ခုဟိ 500 တိုင်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် ပရိဟူသော ထက်ဝန်းကျင် ခြံရံအပ်သော စိနော မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော သတ္ထာ မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် သက္ကေ ကပိလဝတ္ထုသမိန် သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ ဆာယာရမီ ရေရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဝံတောကြီးတွင်၌ ဝေရံတော် သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် သမန္တာတော ဓာသာဟိ သဟသေဟိ စက္ကဝါလေဟိ ပတ်လည်ဝန်းကျင် တသောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ အာဂမ ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ သန္နိသိဏ္ဍာနံ ညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော ဒေဝါနံ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား ယံသမယံ အချိန်မှ သမယ နာမတွင်ကို နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို အဓိသယံ အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသွေးမြေ လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ အာယုဒိကကရံ သက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော ဝရံ တောင်းတအပ် ကောင်းမြတ်သော သုဒ္ဓဝါသပဗုဒ္ဓိ ဒေဝေဟိ သုဒ္ဓဝါသ ဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် ပတိနန္ဒိတံ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော သဗ္ဗရောဂဗယုက္ခတံ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော တံသမယံ ထိုမှ သမယ နာမတွင်ကို နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို ဟေ သူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇဲကြပါကုန်စို့။ ဟိမဝန္တ စရာကန္တဝ ကပိလမိ ဝနေဝသံ သုသုနာဂပုရခါရော မုက္ကတေ စိတ္တဗုဒ္ဓမေ စက္ကဝါလပရိစ္ဆေရံ ပုညပထမဇာနိကံ ဒသတ္ထိပိ ဝါလကေ နိသိဏ္ဏေ နိမိတေ ထိတေ ရာဂီနာသံ ပရိဘာဇံ တော သိနဉ္ဇ ဝိပါဒကံ မဟာဗျူဟန္တု မူလနံ ဝိတက္ကနဉ္ဇ သုလကံ တုဝတကန္တု သတ္တနံ ပုရပေရိဉ္ဇ ဗုဒ္ဓိနံ ဝတ္တုံ ဘိက္ခုနာမ စေခိ သမယံ နာမဒဿနာ နာမကဏေန ယဇေဝံ ဓမ္မာဝိ သမယောကထံ ကလရိ သစ္စာတိပေန နေသံ ပိတာတိတော ပိဝါ တသမ ဘိနဝဋ္ဌာနေတု မင်္ဂလံ ဝရတ ဣဒံ ဝတ္တပံ ဝိစရံသောတုံ ဒေဝ တံတံ ပဏာမဘော သတေဟိ ပဉ္စမတ္တေဟိ ခိဏသဝေဟိ ကေဝလံ ဘိက္ခုဟိ ပုပ္ပဝန္တေဟိ သတ္ထဇေနော ပရိဝုတ္တော သက္ကေ ကပိလဝတ္ထုသမိန် ဆာယာရမေ မဟာဝနေ သမန္တာတော သဟသေဟိ စက္ကဝါလေဟိ ဒသာဟိ အာဂမ သန္နိသိဏ္ဍာနံ ဒေဝါနံ ယမရေသယိ အာယုဒိကကရံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ ဝရံ သုဒ္ဓဝါသပဗုဒ္ဓိ ဒေဝေဟိ ပတိနန္ဒိတံ သဗ္ဗရောဂဗယုက္ခတံ သမယံ တံ ပဏာမဟေ။ ဧဝံမေ သုတ္တံ ဧကံ သမယံ ဘဂဝါ သက္ကေတု ဝိရတိ ကပိလဝတ္ထုသမိန် မဟာဝနေ မဟတာ ဘိက္ခုသံဃေန သတ္တေ ပဉ္စမတ္တေဟိ ဘိက္ခုသတေဟိ သဗ္ဗေဟိ ဝါရန္တေဟိ ပ Tattha hi sā lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Tattha hi sā lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiṃsitvā bāhaṃ pasāreyya, pasāritvā bāhaṃ samiṃseyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarāyikā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Essite soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janesabho, āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ yāvapattamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāyinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pucchāmi munimbhūtapaññattiṇṇaṃ pariṅgataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ, nekkhammakārapanucca kāme kataṃ bhikkhusammāso loke paribbājeyya, yassa maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādasupinaca lakkhaṇassa so maṅgaladosavipinno samāso loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyettha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu, atikkamma bhavaṃ samecca dhammaṃ samāso loke paribbājeyya. Vipattiṃ katvāna pesuṇāni kodhaṃ karaṇīyaṃ jaheyya bhikkhu, anurodhavirodhavipinno samāso loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca appiyañca anupādāya anissito kuhesi saṃyojaniyehi vippamutto samāso loke paribbājeyya. Na so uparisu sārameti ārānesu vineyya chandārāgaṃ, သော anittito niññāṇiyo dhammato loke paribhajeyya, vajjatā manassā kammuṇā ca aviruddho dhammaṃ viritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthiyā no dhammato loke paribhajeyya. Yo vo nadimanti nonnameyya akuṭṭhopi na tandiyetha bhikkhu laddhaṃ parabhojanaṃ na micche dhammato loke paribhajeyya. Lobhañca bhavañca vippayāya virato sedanabhaṇḍanā ca bhikkhu to tiṇṇagaṭaṃ gato visaḷḷo dhammato loke paribhajeyya. Tarūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke. Yathā tatiyā viritvā dhammaṃ dhammato loke paribhajeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalasamuppaṭāse to niraso anatissāno dhammato loke paribhajeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamato sabbaṃ rāgabbaddhaṃ upādivutto danto parinibbuto tiṭṭhato dhammato loke paribhajeyya. Saddo sutvā niyamadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ dhammato loke paribhajeyya. Taṃ sudāsīno vivatissaro dhammesu vasī pāragū anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo dhammato loke paribhajeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappatito adisasuddhibhañño sabbāyatanehi vipamutto dhammato loke paribhajeyya. Iññāya balaṃ samijjhadhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinnaṃ parikkāya no dhammato loke paribhajeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavītivuttho dhammato loke paribhajeyyāti. Sammāparibhājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kathaṃ-dasi. Kataṃ sīlo upasantuṭṭhi vuccati. Taṃ me Gotama pabbūhi muccito uttamaṃ naraṃ. Vītadaṇḍo purabherā iti bhagavā pubbabandhamanisito vimiccenūpasaṅkhiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akodhano asanthāsi avigatthi akukkucco mandabhāṇi anuṭṭhato save vācāyato muni. Nirassati anāgate atisaṃ nānusocati. Vivekadassī bhāsesu diṭṭhisu ca na niyyati. Paṭilīno akuhako abhīharu amaccharī appagabbho ajiguccho pisūneyye ca no yutto. Sādiyesu anasāvī timāne ca no yutto. Jano ca paṭibhāṇavā na saddo na virajjati. Lābhagamyā na sekkati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāyārasesu nānugacchati. Upekkhato jarājato na loke miññati samaṃ. Na visesena nissayyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayena natthi ñatvā dhammaṃ anisito bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasantuṭṭhi kāmesu anappakanāṃ. Gandhā tassa na vijjanti atarīso vijjatikaṃ. Na tassa phuṭṭhappasavo khiddaṃ vatthuṃ vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vijjuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nijjati. Vītāgīro amaccarī na ujjhesu varate muni. Na samesu na omesu kappannesi akappiyo. Yassa loke sukhaṃ natthi ajjhattā ca na socati. Dhammesu ca na gacchati save santotti vuccatīti. Purābherasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevasokkasahamaccharā ca mānātimānasahāpesu na ca kuto bahudhā te tariṃ gaha brūhi. Piyabbahudhā kalahā vivādā paridevasokkasahamaccharā ca mānātimānasahāpesu na ca maccarayuttā kalahā vivādā vivādajātesu cāpesu nāni. Piyāsu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke. Āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narasā honti. Saṇhā nidānāni piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, ātā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye taṃ paṭighāya anarathā honti. Saṇho nu lokasmiṃ kuto nidāno, vinissayo cāpi kuto bahutā, goto mosavisañca kataṅkatā ca, ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sataṃ asatanti yamāhu loke, tamupanissāya bodhisaṅgho, rūpesu disvā vibhavuṃ bhavuñca, vinissayaṃ uppajjatu loke, goto mosavisañca kataṅkatā ca, etebhi dhammā dvāyameva sante, kataṅkati ñāṇappaṭāya sekkhe, ñatvā buddhā samaṇena dhammā, sataṃ asatañca kuto nidānā, kasmiṃ asante na honti hete, vibhavuṃ bhavuñcāpi yametammataṃ, etaṃ me pabbhūhi yato nidānaṃ. Passa nidānaṃ sataṃ asataṃ, passe asante na honti hete, vibhavuṃ bhavuñcāpi yametammataṃ, etaṃ te pabbhūmi ito nidānaṃ. Phasso nu lokasmiṃ kuto nidāno, paṭigho cāpi kuto bahutā, kasmiṃ asante na mammatā matthi, kasmiṃ vibhūte na bhūsanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso, issa nidānāni paṭiggahāni, issāya santayā na mammatā matthi, rūpe vibhūte na bhūsanti phassā. Kathaṃ samettassa vibhoti rūpaṃ, sukhaṃ dukkhañcāpi kathaṃ vibhoti, etaṃ me pabbhūhi yathā vibhoti, taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī, nopi asaññī na vibudhasaññī, evaṃ samettassa vibhoti rūpaṃ, saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema ākheṭṭhayīno, aññantaṃ pucchāma tariṃ brūhi. Ettāvatagganuvaranti hi khe, yakkhassa suttaṃ idha paṇidhāsi, udāhu aññamhi vadanti etto. Ettāvataggamhi vadanti hi khe, yakkhassa suttaṃ idha paṇidhāsi. Tesaṃ paṭighe samayaṃ vadanti, nupādisese kusalavādānā. Ete ca ñatvā upanissitati, ñatvā muni nissayeso vimaṃsi, ñatvā vimutto na vivādameti, bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahāvivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhipaṭipasānaṃ vigaccāya nānākusalā vadanti. Yo evaṃ jānāti saṃ vedi dhammaṃ, idaṃ paṭikkhosamākevalīso. Evampi vigaccāya vivādayanti, paro paro akusaloti cāhu. Tisso nu vādo katamo imesaṃ, sabbe vā ime kusalavādānā. Parassa ce dhammammanānujānaṃ, bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbe vā bālā sunihīnapaññā, sabbe vime diṭṭhipaṭipasānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivarassa, sansuddhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño, diṭṭhi tesampi tathā samattā. Na vāhametaṃ tatiyāni brūmi, yamāhu bālā metu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ, tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ tatiyāni eke, tamāhu aññe tucchamusāti. Evampi vigaccāya vivādayanti, kasmā na ekaṃ samanā vadanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti, yasmiṃ pajāno vivare pajānaṃ. Nānā te saccanissayaṃ tuṇhatti, tasmā na ekaṃ samanā vadanti. Kasmā nu saccāni vadanti, nānābhavāriyā te kusalavādānā. Saccāni suttāni bahūni nānā, udāhu te takkamanussarati. Na heva saccāni bahūni nānā, aññatra saññāya nissāni loke. Takkañca diṭṭhisu kappayitva, saccaṃ musāti dvāyadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mute vā, etesu nissāya vimānadassī. Vinissaye ṭhatvā bhaṇḍamāno, paro paro akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahati, tena dubbaṇṇaṃ kusaloti cāha. Tayammattanā so kusalavādāno, aññaṃ vimāneti tadeva bhāva. Atisāradiṭṭhiyā vā so samatto, mānena matte paripuṇṇamānī. Tayameva tāmaṃ manasābhisiṃto diṭṭhitā tassa saṭṭhā samattā. Parasasīhi vasāsā nīhino tumotthā hoti nīhinā pañño. Aṭṭhāsi sayaṃ veragū hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Aññehito cāpi vadanti dhammaṃ aparatthā suddhimā kevalī te. Evamhi diṭṭhiyā puruso vadanti sandiṭṭhi rāgena hi te viratā. Idheva suttaṃ iti vādayanti niññesu dhammesu visuddhimāhu. Evamhi diṭṭhiyā puruso nividdhasakāyāni tattha daḷhaṃ vadāna. Sakāyānevāpi daḷhaṃ vadāno kamitthabāloti paraṃ daheyya. Sayameva so merakkamāveyya paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinicchayī ṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃ lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kompati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ye keci me diṭṭhipaṭipadānā idameva sacchasani vivārayanti. Sabbeva te ninamanvānayanti athopasaṃsampi labhanti tattha. Appahi etaṃ na alaṃ samāya duve vivārassa phalāni byūmi. Etampi disvāna vivārayetha khemāpi passaṃ avivārabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo purusā sabbavā etāna upeti vidvā. Anupayoso upayaṅgimeyya diṭṭhesu te khanti pakuppamāno. Sīluttamasaññamenāhu suddhivataṃ samādāya upaṭṭhitāsi. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhe pubbanītā kusalavādānā. Tasse sutto sīlavatā ca hoti pavedati kammavirātiyitvā. Paccapaṭipajjayati ca suddhe saṭṭhāva hīno pavassaṃ gārama. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvijja nāvijjametaṃ. Suddhe asuddheni appaṭihāno virato care santimanuggahāya. Tabūpanissayajigunjitaṃ vā dvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ sarā suddhimanudhunanti avītā taṇhāsi bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi chambhitaṃ paveditaṃ vāpi pakappitesu. Sūtupapādo idha yassa natthi sakkena verayaguhiṃ vā sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃ eke tameva hīnaṃ nibbānāhu aññe. Tisso nu vādo katamo imesaṃ sabbeva hime kusalavādānā. Sakeñci dhammaṃ paripuṇṇamāhu aññasaṃ dhammaṃ pana hīnamāhu. Evampi vikkacca vivārayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parassa cevampihiṭṭhena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthūhi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnadossamhi daḷhaṃ vadāna. Saddhammapucchāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakāyānāni. Sabbeva vārā tatthiyā veyuṃ suddhī nesaṃ paccatameva. Nābhyamanassa paraṇīyamatti dhammesu niccheyya samuggahitaṃ. Tasmā vivārāni upādivato na hi siddhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva hetaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Adāgi ce kiñci tummassāsena adisitvā aññena vadanti suddhiṃ. Passannaro dukkhati nāmarūpaṃ disvā nava ñassati dānimeva. Kāmabhavuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Niviccavādī na hi supinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nisito tattha subbaṃ vadāno suddhivato tattha tathāgatāso. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisāri nāpi ñāṇabandhu. Ñatvā jāto sammutiyo puthujja upekkhanti uggaṇhanti miññe. Visesaggaṇāni munindā loke vivādajātesu navakkasāri. Santo asantesu upekkhako so anugo uggaṇhanti miññe. Pubbasmiṃ hitvā dve agubbaṃ na sannaguṇopi niviccavādī. Tāva pamutto diṭṭhikarahi dhīro na limhati loke anatthakārahi. Tāsāva dhammesi vise nibbutto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kampiyō nūparato na paṭīyoti. Mahābyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pucchāmi taṃ ariyappaṇi vivekaṃ sannipatitaṃ bhāsesi. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu nūpariyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ bhavissa saṅkhāya iti bhagavā mantaṃ asmīti sabbamūparunte. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vinayā sarā sato sikkhi. Yaṃ kiñci dhammamabhijaññāya ajjhattaṃ athavā vividha. Na tena dhammaṃ kubbetha na hesā nibbutī sataṃ vuttā. Seyyo na tena miññeyya niseyyo athavā vitirekho. Buddho nikkharūpehi na tumhānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ajjhattaṃ vūpasame na aññāto bhikkhu sandimeseyya. Ajjhattaṃ upasantassa na hi atha kuto nirattā vā. Mije yathā samuddassa ummīṇo jāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito anijjassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Āgattahi vivaṭṭacakkhū sakkidhammaṃ paricayavinayaṃ. Paṭipadaṃ varehi bhaddante pātimokkhaṃ athavā bhisamāriṃ. Cakkhūhi neva lolassa kāmakaṭāya āvaraye sotaṃ. Rase ca nānukiccheyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavaṃ ca nābhijāpeyya uparivesu ca na saṃvereyya. Aṇānamaṭṭhopāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athāpi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ gahethā na ca parittassetāni ālapamāno. Jhāyī na paralolassa virame kukkuccānapamiccheyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niddaṃ na bhūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Dandimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya vibhūsaṃ. Ātappanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidiye athāpi nakkhattaṃ. Viruttañca gabbhakaraṇaṃ ticchikaccaṃ māmako na seveyya. Nindāya na bhaṇeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pethuneyyañca paṇudeyya. Kāyavikkāye na tiṭṭheyya upavharaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhāgamyā jānaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vāsaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pakappiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭhayeyya. Mosāvace na niyetha sammajjano satthāni na gahetha. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena neyyamatimaññe. Sutvā russito bhū vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parussena nena parivajjā na hi santo paṭiseniṃ karonti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu sarā sato sikkhi. Santīti nibbutiṃ ñatvā sāsane gotamassa nābhimiccheyya. Abhibhūhito nābhibhūto sakkidhammamaṇītiyā mattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto sarā namassā manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttani āroccatāya no rakkhantu. Mahāsamayasuttorosi. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Mahāsamayasuttani maṅgalatthāya no rakkhantu. မဟာသမယသုတ်တော်တို့သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Mahāsamayasuttani antarāyavinodanatthāya no rakkhantu. မဟာသမယသုတ်တော်တို့သည် တွင်းပအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းကျိုးငှာ မ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā မဟာသရဏဂုံ မဟာပဋ္ဌာန်း မဟာသမယသုတ်တည်းဟူသော မဟာသုံးမျိုးကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများခြင်းတည်းဟူသော ဤလောကုတ္တရာတရားကိုးပါးတို့သော Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā မဟာသရဏဂုံ မဟာပဋ္ဌာန်း မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများနာကြားခြင်းတည်းဟူသော ဤလောကုတ္တရာတရားကိုးပါးတို့သော ကျင့်မြတ်ပฏิပတ်ဖြင့် Saṅghaṃ သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်ပေါင်းကို ပူဇော်မည် ပူဇော်ကြောပါ၏ရှင်ဘုရား။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤချိန်ခါကာလသမယ၌ မဟာသရဏဂုံ မဟာပဋ္ဌာန်း မဟာသမယသုတ်တော် မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများလျက် ရတနာသုံးပါးကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ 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 ဤသို့မှန်ကန်သောဝစီသစ္စာစကားကို မြတ်ဆိုရာလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ ကျောင်းတွင်ကျောင်းပါ လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါ နဌာနတို့၌၎င်း ကျွန်ုပ်တို့၏ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ အိမ်တွင်အိမ်ပါ ဝိုင်းတွင်ဝိုင်းပါ ဆိုင်တွင်ဆိုင်ပါ လယ်တွင်လယ်ပါ ယာတွင်ယာပါ ရွာတွင်ရွာပါ မြို့တွင်မြို့ပါ နိုင်ငံတွင်နိုင်ငံပါ လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါ နဌာနတို့၌၎င်း ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္ဒကဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှုထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ အရိယာသူတော်စင်များ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နန္ဒကဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပွတ်လွှတ်အပ်သည့်မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ယနေ့ယခု မဟာသရဏဂုံ မဟာပဋ္ဌာန်း မဟာသမယသုတ်တော် မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများနာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံစေတနာတို့၏အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဃာတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဒတရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပကနတ်မင်း၊ ဝိသုဏ်နတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သူရမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ နဂါးဂဠုန် ကုမ္မဏ် ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟာရဒသူရ၊ ဝိပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ကြီး တပတိအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင် မျိုးအောင် ဘိုးအောင် ဘွားအောင် ဝေမာနေက ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. ဒုက္ခပတ္တာ ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖျားသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းဖြစ်သော မဟာသရဏဂုံ မဟာပထမသမယသုတ်တော် မဟာသုံးမျိုးပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ရုံသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမအူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝ ဘဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ကမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā sabbadā ဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျားသန်ညီပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāga mimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhiṃ. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူးသရထူးဖြင့် စည်းဝေးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ မဟာသရဏဂုံ မဟာပထမသမယသုတ် ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုယ်ရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သံလူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်ရုပ်သုံးလုံးစုံတို့အား samantarāma ညီမျှရာကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်ရုပ်သုံးလုံးစုံတို့သည် တံ ပုညဗာဂံ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေတ္တိနီ ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် အမဟာကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ထာတူ အေးရင်ပုခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာပြပြကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖြာဖြာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာပြပြကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖြာဖြာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်တိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝသွန်နတ်မင်း ဦးစိုးအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသုရ၊ ဝိပဿိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိမ်စသော ဥပါသကပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာ၊ ဇော်ဂျီ၊ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝေမာနီကာ၊ ပြိတ္တာပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်ပေါင်း၊ ဗြဟ္မာပေါင်း၊ ဖယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တရားဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မီသမျှ ရွတ်ဆိုသရေစဲ ပူဇော်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yantaṃ ānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhisevā anuyuñjanto rattindivaṃ matandito. Sukhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ satthaṃ parāmismissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvānānugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Icchācakkhebhānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgāpariyantaṃ icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ icchādikkhippānupetaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccāpariverapariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāpariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhādhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇadhātudukkhapaриññāpariyyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇadhātu dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapaccayā jāti dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evame tassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccappahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāraditthivicikicchāsīlabbatabharāmāsānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ diṭṭhigatānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ bhayābhavagāmikammānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ bhayābhavānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anussāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukuritibhavagāmikammānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ kāmasukuritibhavānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānauddisāvijjānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavagāmikammānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃ rūpārūpabhavānaṃ nava asesapahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūsu maggesu carānaṃ catunnaṃ āsavānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ oghānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ yogānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ khandhānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catunnaṃ upādānānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Chaṇṇaṃ nīvaraṇānaṃ pahāna pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tattānanusayānaṃ pahānā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassanasaṃyojanaṃ pahānā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassanakilesaṃ pahānā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhacattāraṇāvusaritānaṃ pahānā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diyaḍḍhakilesasahassānaṃ pahānā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya tveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatananirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatananirodhaphassanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhajarāmaraṇanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsanirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasacchikaraṇā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāsesabhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhavitaraṇavisuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammajjanañāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udayabyañāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Byaṅgañāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Byaññaṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnavañāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbīdañāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Muccitukamatthañāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhāñāṇadassana-visuddhibhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārūpekkhā ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuloma ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassana ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassana ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitānupassana ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catussatipaṭṭhāna bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhāna bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipāda bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcendriya bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabala bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattapubbaṅga bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggaṅga bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttara ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta magga ñāṇa dassana visuddhi bhāvanā pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpatti phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmi phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahatta phala sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhata dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Amata dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Savuparisesa nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparisesa nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatā nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animitta nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihita nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasampattha nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkheya nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāga nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodha nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavatta dukkhakkheya nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavatta dukkhakkheya nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavatā dukkhakkheya nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavatā dukkhakkheya nibbāna dhātu sacchikaraṇa pariyantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mahāsaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsaraṇagamanaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖျာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ antarāyavinodanattthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် တွင်းမှ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā sarantiyo, lohitā lohitā sabbā, odātodātarantiyo. Dhammā dhammā sabbīsitā, pavassanti pavassarā, evaṃ sabbadharantiyo, ṭhātu me bhagavā tīre. ပဋ္ဌာနံ နန္ဒတုစံ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မသန္တသာ နုလုံပတိလုံ ဆုံးစံ အဖန်ဖန် ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ နီလာ ဆံတော် မုတ်ဆိတ်တော် မျက်ဝန်းတော် တခိုး စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ နီလာ ကြာညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြာသာလိုဖြင့် ညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ပိတာစာ သိင်္ဂီရွှေလော အရည်တော်မှလည်း ပိတာမဟာလီက ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်းကြီးသင်လင်း ပါပဝင်းကုန်သော ရန္တိယော ဝါရောင် ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ လိုဟိတံ အာရောလျာတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးလက်ဖဝါးစသော ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ လိုဟိတံ ခေါင်ယံနှင်းဆီ ကမလာနီနှင့် ကြာနီအလှပတ္တမြား အဆင်းရှိကုန်သော အာဘ နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ဩဒ္ဓတံ စွယ်တော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးမွေရှင်တော်ဓာတ်မှ ဩဒ္ဓတရန္တိယော စံပယ်ကြက်ရုံး စွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းကန်အတူ ဝတ်လဲတော်ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးစင်ကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ဓမ္မာ ဓမ္မာ အထက်ဆံများတော်တလျောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တခိုး ထိုထိုထိုထို ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ မင်စိတ်ထားစား ခရမ်းသွေးအရောင် မယမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေတပြောင်ပြောင် သပြေရောင်ဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း၊ ပဗ္ဗတရာဇာ နတ်မီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်းဝင်းလက် ကြက်လျာပျံစိမ်းရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ပြိုးပြိုးပြက်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း၊ နိစ္စရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရတ်ရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ဧဝံ ဤရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ် ဂုဏ်တော်ထုကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း သဗ္ဗနရန္တိ အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစူး အဖြူတကြောင် အမှောင်တချက် ပြိုးပြက်ငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိန် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူပေသော ဘဂဝါဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူညွတ်ယုံ အထွတ်ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူပေထသော သော ထိုသုံးလောကညွန့်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူ ဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နေဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ယုံနာဓာတ်ကို စွဲမတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ သိရေ ဆန်းမင်းကနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ကို တောင်ထွက်ပေါ်၌ ဓာတုပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် တဏှာကိန်းဝန်းတော်မူလဲပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ သာဓု သာဓု။ သာဓု။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti paccayuddeko. Hetupaccayoti hetu hetu sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbidhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sītaṃ hitaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tisaṃ tisaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayo hoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo, sahajātapaccayoti hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesīci upanissayavasena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayavasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayavasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesīci upanissayavasena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayavasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayavasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayavasena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayavasena paccayo. Uturabhojanampi upanissayavasena paccayo. Puggalopi upanissayavasena paccayo. Senāsanampi upanissayavasena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā sampayuttakānañca dhammānaṃ keci kāle purejātapaccayena paccayo. Keci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapacayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantara niruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapacayoti. Samanantara vigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo, cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā jātaṃ sampayuttakaṇṇañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, paccayā niṭṭhito, niṭṭhito. Paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhānaṃ āroccathāya no rakkhatu. Paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhaṃ desanā karoti. ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhānaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhaṃ desanā karoti. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhānaṃ antarāyavinodanattayā no rakkhatu. Paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhaṃ desanā karoti. တွင်းပါးအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ paccayā niṭṭhitānantarāyasambandha paṭṭhaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက်သာ ကယ်ဝေ မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီးဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ကားမဖက် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှေ့ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parivutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော jino မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော tattha မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ စက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārabbhi ရေရေတို့နှင့်ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝံတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantāto dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ ညီညွတ်စည်းဝေး၍နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန် mahāsamaya နာမတွင်ကို နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idhi မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ သက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံးကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsavapputtihi devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထို mahāsamaya နာမတွင်ကို နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြသ ရွတ်ပွားသရဇဲကြပါကုန်စို့။ Hīmavantasadā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ susunāgapurakkhato mukhadesitā puṇṇame. Cakkavāḷaparissedaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ dasasatthipivalake nisinne nimite ṭhite. Rāgī nāsaṃ parivajjanto sīhañca vipāṭakaṃ mahābyūhaṭṭhumūlānaṃ vitakānañca chulakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhu sattānaṃ purāpariñca buddhīnaṃ vutthuṃ bhikkhūnaṃ māsīhi samayaṃ nāma dassanaṃ. Nāmakāṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ kaḷārindasādīpena nisaṃ piṭṭhāditopi vā. Tasmābhinavadānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalam bhikkhūhi pubbavantehi satthā jino parivutto sagge kapilavatthusmiṃ chāyārabbhe mahāvane samantāto sahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamma sannisinnānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyudīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ suddhāvāsavapputtihi devehi paṭinanditaṃ sabbarogābhayūkādaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva āraṇḍehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva āraṇḍehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janesabho, āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ yāvapattamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, Turiyathūpanītā devā turiyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāyine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pucchāmi munimbhūtapaññattiṇṇaṃ pariṅgataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ, nekkhammakārapanucca kāme kataṃ bhikkhusammāso loke paribbājeyya, yassa maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādasupinā ca lakkhaṇā ca. So maṅgaladosavipinno samāso loke paribbājeyya, rāgaṃ vineyyettha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu, atikkamma bhavaṃ samijjhā dhammaṃ samāso loke paribbājeyya. Vipattiṃ katvāna pesuṇāni kodhaṃ karaṇīyaṃ jiheyya bhikkhu, anurodhavirodhavipahīno samāso loke paribhājeyya, hitvāna piyañca appiyañca anupādāya anissito kuhesi. Saṃyojaniyehi vipamutto samāso loke paribhājeyya, na so uparisu sārameti ārāṇesu vineyyasantarāgaṃ. So anissito niññāṇiyo samāso loke paribhājeyya, vacasā manasā ca kammuṇā ca aviruddho sammā viritvā dhammaṃ nibbānaparābhipatthiyā no samāso loke paribhājeyya. Yo vo nadimanti nonnameyya akuṭṭhopi na santi yetha bhikkhu laddhā parabhojanaṃ na mize samāso loke paribhājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato cedanabandhanā ca bhikkhu so tiṇṇagaṭaṃ gato visaḷo samāso loke paribhājeyya. Sarūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathāthiyaṃ viritvā dhammaṃ samāso loke paribhājeyya. Yassānusayā na santi kehi mūlā ca akusalasamūlatthi so niraso anatissāno samāso loke paribhājeyya. Āsavakkhīṇo pahīnamano sabbaṃ rāgabaddaṃ upādhivuto danto parinibbuto ṭhitato samāso loke paribhājeyya. Saddo sutvā niyamaddassi vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ samāso loke paribhājeyya. Saṃsuddhajino vivattissaro dhammesu vasī pāragū anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo samāso loke paribhājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappatito adisasuddhipañño sabbāyatanehi vipamutto samāso loke paribhājeyya. Iññāya balaṃ samijjhadhammaṃ vivaḍḍhaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinnaṃ parikkāya no samāso loke paribhājeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavītivanto samāso loke paribhājeyyāti. Sammāparibhājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kathaṃ kathaṃ sīlo upasando'ti vuccati. Dhamme gorammapāpiyūhi muccito uttamaṃ naraṃ. Vītadaṇḍo purabherā iti bhagavā pubbabandhamanisito. Vimiccenūpasaṅkiyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akodhano asanthāsi avigatthi akukkuso. Mandabhāṇi anuṭṭhato save vācāyato muni. Nirassati anāgate atisaṃ nānusosati. Vivekadassī bhāsesu diṭṭhisu ca na niyyati. Paṭilīno akuhako abhīharu amaccharī. Appagabbho ajiguccho pisūneyye ca no yutto. Sādiyesu anasāvī atimanī ca no yutto. Jano ca paṭibhāṇavā na saddo na virajati. Lābhagamyā na sekkati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkako jarājato na loke miññati samaṃ. Na visesena niseyyo tassa no santi usadhā. Yassa nisayena natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasando'ti kāmesu anapakkhiṇaṃ. Gandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa puttāpasavo khiddaṃ vatthuṃ vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vijjuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nijjati. Vītagero amaccarī na ujjhesu varate muni. Na samesu na omesu kappannesi akappiyo. Yassa loke sakkhaṃ natthi ajjhattā ca na socati. Dhammesu ca na gacchati save santo'ti vuccatīti. Purābherasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā sahamāsarā ca. Mānātimānā sahapesunā ca kuto bahudhā te tariṅgahabyūhī. Piyā bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā sahamāsarā ca. Mānātimānātahapetunā ca missarā yuttā kalahā vivādā. Vivādā ca tetussa petunāni piyātu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke. Ātā ca diṭṭhā ca kuto nidānā ye tamparāyāya naratā honti. Chandānidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke. Ātā ca diṭṭhā ca ito nidānā ye tamparāyāya naratā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno vinissayā cāpi kuto bahutā. Kodho modavijjassa kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā. Taṃ atattante yamāhu loke tamupanissāya pahoti chando. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavañca vinissayaṃ kubbhati jantuloke. Kodho modavijjassa kataṅkatā ca itepi dhammā dvayameva sante. Kataṅkati ñāṇapathāya sikkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Taṃ asattance kuto nidānā kismiṃ asante na honti hete. Vibhavaṃ bhavañcāpi yametamattam etaṃ me bhavi yato nidānaṃ. Phassa nidānaṃ taṃ asattaṃ phassi asante na honti hete. Vibhavaṃ bhavañcāpi yametamattam etaṃ te bhavi me ito nidānaṃ. Phasso nu lokasmiṃ kuto nidāno paṭighā cāpi kuto bahutā. Kismiṃ asante na mamattamatti kismiṃ vibhute na bhussanti phassā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso issa nidānāni paṭiggahāni. Issāya santayā na mamattamatti rūpe vibhute na bhussanti phassā. Kathaṃ same tassa vibhoti rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kathaṃ vibhoti. Etaṃ me bhavi yathā vibhoti taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī nopi asaññī na vibudhasaññī. Evaṃ same tassa vibhoti rūpaṃ saññānidānāhi pabbañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema āgatāyino aññantaṃ puccāma tariṃ brūhi. Ettāvatā kho nuvarantehi keyyakassa suddhiṃ idha paṇidhāsi. Uda hu aññamhi varanti ito. Ettāvatā kho me varantehi keyyakassa suddhiṃ idha paṇidhāsi. Tesaṃ paṭighasamayaṃ varante nupādisese kusalavādānaṃ. Ete ca ñatvā upanissitati ñatvā muni nissayeso vimanti. Ñatvā vimutto na vivādameti bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhipaṭipasānaṃ vigaccāya nānākusalā varanti. Yo evaṃ jānāti savedhi dhammaṃ idaṃ paṭikkhosamākevalito. Evampi vigaccāya vivādayanti paro paro akusaloti cāhu. Tisso nu vādo katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalavādānā. Parassa ce dhammammanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbe vā bālā sunihīnapaññā sabbe vime diṭṭhipaṭipasānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivarassa sansuddhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhi tesampi tathā samattā. Na vāhametaṃ tatiyāni brūmi yamāhu bālamhetu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu siccaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu siccaṃ tatiyāni eke tamāhu aññe tucchamusāti. Evamhi vigaccāya vivādayanti kasmā na ekaṃ samanā varanti. Ekaṃ hi siccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivare pajānaṃ. Nānā te siccāni sayaṃ tuṇhassi tasmā na ekaṃ samanā varanti. Kasmā nu siccāni varanti nānābhavāriyā te kusalavādānā. Siccāni suttāni bahūni nānā udāhu te takkamanussarati. Na heva siccāni bahūni nānā aññatra saññāya nissāni loke. Takkañca diṭṭhisu kappayitva siccaṃ mussāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate mute vā etesu nissāya vimānadassī. Vinissaye ṭhatvā pahassamaṇo paro paro akusaloti cāha. Yeneva baloti parantaditena tumanaṃ kusalo disāha tayamaddhanato kusalavādano iññaṃ vimāneti tadeva bhava atītānadiṭṭhiyā vā so samattho mānena matte paripuṇṇā mānī. Tayameva sāmaṃ manasābhisittho diṭṭhihi sā tassa saṭhā samattā. Parassehi vacchassanīno tumodhā hoti nihīnā pañño. Aṭṭhāsi sayaṃ viragū hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Iññahito yābhivadanti dhammaṃ apparatthā suddhimā kevalī te. Evamhi diṭṭhiyā puruso vadanti sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva suttaṃ iti vādayanti niññesu dhammesu visuddhimāhu. Evamhi diṭṭhiyā puruso nividdhasakāyāne tattha daḷhaṃ vadāna. Sakāyānevāpi daḷhaṃ vadāno kamittha baloti paraṃ daheyya. Sayameva so me dagā bhāveyya paraṃ vadaṃ balamasuddhidhammaṃ. Vinicchayī datvā sayaṃ pamāya uddhaṃsa lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na me dagaṃ kopati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ye keci me diṭṭhipaṭipadanā idameva saccanti vivādayanti. Sabbeva te ninamanvānayanti athopasaṃsampi labhanti tattha. Appahi etaṃ na alaṃ samāya duve vivādassa phalāni byūmi. Etampi disvāna vivādāyetha khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā sammutiyo purusā sabbāva etā na upeti vidvā. Anupayoso upayaṅgimeyya diṭṭhesu te khanti pakuppamāno. Sīluttamasaññamenāhu suddhivataṃ samādāya upaṭṭhitasi. Idheva sikkhema dasa suddhe pubbanītā kusalavādānā. Sase sutto sīlavatā ca hoti pavedati kammavirādiyitvā. Paccapaṭipajjayati ca suddhe saddhāva hīno pavassaṃ gārama. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvijja nāvijjametaṃ. Suddhe asuddheni appaṭihāno virato care santimanuggahāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā dvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ sadā suddhimanuṭṭhunanti avītā taṇhāsi bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi chambhitaṃ paveditaṃ vāpi pakappitesu. Sūtupapādo idha yassa natthi sakkena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramaṃ eke tameva hīnaṃ nibbānāhu iññe. Tisso nuvādo katamo imesaṃ sabbeva hime kusalavādānā. Sakeñci dhammaṃ paripuṇṇamāhu hiññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evampi viggayha vivādayanti sakkaṃ sakkaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parassa ceva viññittena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthūhi iññassa vadanti dhammaṃ nihīnato sampi daḷhaṃ vadāna. Saddhammapucchāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakāyānāni. Sabbeva vādā tatthiyā veyuṃ suddhī nesaṃ paccatameva. Nābhyāmanassa paraniyamāti dhammesu niccheyya samuggahitaṃ. Tasmā vivādāni upādivato na hi siddhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva hetaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Athāgi ce kiñci tumbassasena adhisetvā iññena vadanti suddhiṃ. Passannaro dukkhati nāmarūpaṃ disvā na vā ñassati dānimeva. Kāmabhavuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Niviccavādī na hi supinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nisito tattha subbaṃ vadāno suddhivato tattha tattha tathāto. Nābhyāmano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisāri nāpi ñāṇabandhu. Ñatvā cāto sammutiyo puthujjā upekkhanti uggānanti miññe. Vitiṃsakkhandhāni munidā loke vivadasānesu navakatthāni. Tanto asantesu upekkhakoso nāgo uggaṇhantimaññe. Pubbasmiṃ hitvā nave akuppaṃ na sannaguṇopi nivetavāni. Tavo pamutto diṭṭhigatehi ṭhito na limpati loke anatthakārehi. Sabbadhammesu vitinnibbuto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sabbānabhāro muni vipamutto na kampiyo nūparato na paṭīyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pucchāmi taṃ ariyappaṇi vivekaṃ sannipatitaṃ jamesi. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu nupādiyā no lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ pāpissa saṅkhāya iti bhagavā mantāsmīti sabbamūpāruṇḍe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vinayā sarā sato sikkhi. Yaṃ kiñci dhammamabhijaññāya ajjhattaṃ athāvā pipetha. Na tena dhammaṃ kuppetha na esā nibbutī sataṃ uṭṭhā. Seyyo na tena miññeyya niseyyo athāvā vitirekho. Buddho nīkarūpehi nātūmānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ajjhattaṃ vūpasame na aññāto bhikkhu sandimeseyya. Ajjhattaṃ upasantassa na hi atthā kuto nirattā vā. Mese yathā samuddassa ūmino jāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito anesassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Ākītayi vivaṭṭacakkhū sakkidhammaṃ paricayavinayaṃ. Paṭipadaṃ varehi bhaddante pātimokkhaṃ athāvā bhisamāriṃ. Cakkhuhi neva lolassa kāmakaṭṭhāya āvaraye sotaṃ. Rase ca nānukiccheyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Bhassena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavaṃ ca nābhijāpeyya uparivesu ca na saṃvereyya. Aṇḍānamadhupānānaṃ garaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ gaṇhetha na ca parittassetāni ālapamāno. Jāyi na pāralolassa virame kukkuccānapamisseyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niddhaṃ na bhūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Dandhimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya vibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire athopi nakkhattaṃ. Viruttañca gabbhakaraṇaṃ ticchikaccaṃ māmako na seveyya. Nindāya na bhaṇeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pethuneyyañca paṇudeyya. Kāyavicaye na diṭṭheyya upavharaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhāgamyā janaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pakappiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭhayeyya. Mosāvace na niyetha sammajjano satthāni na gahetha. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena neyyamatimaññe. Sutvā russito bhuvaṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parussena nena parivajjā na hi santo paṭiseniṃ karonti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu sadā sato sikkhi. Santīti nibbutiṃ ñatvā sāsane gotamassa nābhimisseyya. Abhibhūyito nābhibhūto sakkidhammamaṇīti āmattasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto sadā namassamānusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttani āroccatāya no rakkhantu. Mahāsamayasuttō roti. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Mahāsamayasuttani maṅgalatthāya no rakkhantu. မဟာသမယသုတ်တော်တို့သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ မဟာသမယသုတ္တန္တိ အန္တရာယဝိနောဒနတ္ထာယ နော ရက္ခန္တု။ မဟာသမယသုတ်တော်တို့သည် တွင်းပန်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā မဟာသရဏဂုံ၊ မဟာပဋ္ဌာန်း၊ မဟာသမယသုတ်တည်းဟူသော မဟာသုံးမျိုးကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများခြင်းတည်းဟူသော ဤလောကုတ္တရာတရားကိုးပါးတို့သော ဤကျင့်မြတ်ပฏิပတ်ဖြင့် ဗုဒ္ဓံ မြတ်စွာဘုရားကို pūjemi ပူဇော်ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā မဟာသရဏဂုံ၊ မဟာပဋ္ဌာန်း၊ မဟာသမယသုတ်တည်းဟူသော မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများနာကြားခြင်းတည်းဟူသော ဤလောကုတ္တရာတရားကိုးပါးတို့သော ကျင့်မြတ်ပฏิပတ်ဖြင့် ဓမ္မံ တရားတော်မြတ်ကို pūjemi ပူဇော်ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā မဟာသရဏဂုံ၊ မဟာပဋ္ဌာန်း၊ မဟာသမယသုတ်တော်တို့ကို မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများနာကြားခြင်းတည်းဟူသော ဤလောကုတ္တရာတရားကိုးပါးတို့သော ကျင့်မြတ်ပฏิပတ်ဖြင့် သံဃံ သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်ပေါင်းကို pūjemi ပူဇော်ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ယနေ့ယခုဤအချိန်ကာလသမယ၌ မဟာသရဏဂုံ၊ မဟာပဋ္ဌာန်း၊ မဟာသမယသုတ်တော် မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများလျက် ရတနာသုံးပါးကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသစ္စာစကားမှန်ပါ၏။ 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 ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို မြွက်ဆိုရလေသောကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ၊ ကျောင်းတွင်ကျောင်းပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါ၊ နဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ၊ အိမ်တွင်အိမ်ပါ၊ ဝိုင်းတွင်ဝိုင်းပါ၊ ဆိုင်တွင်ဆိုင်ပါ၊ လယ်တွင်လယ်ပါ၊ ယာတွင်ယာပါ၊ ရွာတွင်ရွာပါ၊ မြို့တွင်မြို့ပါ၊ နိုင်ငံတွင်နိုင်ငံပါ၊ လုပ်ငန်းတွင်လုပ်ငန်းပါ၊ နဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပွတ်လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ ယနေ့ယခု မဟာသရဏဂုံ၊ မဟာပဋ္ဌာန်း၊ မဟာသမယသုတ်တော် မဟာသုံးမျိုးတို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ပူဇော်ပွားများနာကြားခဲ့ရသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုကံစေတနာတို့၏ အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ၊ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇ္ဇုနတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဒတ္တရတ္တနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ္တုနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သူရမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ နဂါးဂဠုန် ကုမ္မဏ် ရကိုက်ပျံ အာဠဝက ဘီလူ သာတာကိရ ဘီလူ ဟေမာဝတ ဘီလူ ပဟာရဒ သုရာ ဝိပဿိတ္တိ သုရာ ရာဟု သုရိမ် စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင် မျိုးအောင် ဘိုးအောင် ဘွားအောင် ဝေမာနေကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖျားသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းဖြစ်သော မဟာသရဏဂုံ မဟာပထမ သမယသုတ်တော် မဟာသုံးမျိုးပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယုတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမအူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝမုခ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ကမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā sabbadā ဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် devatā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျားသန်းညီပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝယ်ရာ ရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāga mimaṃ saññaṃ samantarāma kāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhikke. Amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုယ်မြူးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imañca puññabhāgaṃ မဟာသရဏဂုံ မဟာပထမ သမယသုတ် ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိတ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရိုပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ Iññassa puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ Sabbe သလူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား samantarā မှ ညီမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် Amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ Thakkike ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညှာလည်ပျော်ကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ Ṭhātu အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လါရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10,000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာပြပြကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖြာဖြာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာပြပြကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ညီညာဖြာဖြာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်တိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဓတ္တရတ္တနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ်သွန်နတ်မင်း ဦးဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုန်းပန်း ရခိုင်များ၊ အာလဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ မဟာရထာသူရ၊ ဝိပဿိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝေမာနီကာ၊ ပြိတ္တာပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်ပေါင်း၊ ဗြဟ္မာပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ ကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တရားဒေသနာတော်များကို ဉာဏ်မီသမျှ ရွတ်ဆိုသရဲစဲ ပူဇော်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supatisuddho sabbapāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, Buddhā vā dhammo vā vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavapariyantaṃ icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Attabhāvapariyantaṃ icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyapariyantaṃ icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Iṅgāpariyantaṃ icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitapariyantaṃ icchācakkhibhānubhetaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusaccāparivedhapariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāparivedhapariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccāparivedhapariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccāparivedhapariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggasaccāparivedhapariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhasaccāpariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saññākkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārakhandhadukkhapariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇakkhandhadukkhapariññāpariyantaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dvādasāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saddāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabbāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammāyatanadukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhārasadhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhudhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotadhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānadhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhādhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyadhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpadhātudukkhapaриññāpariyantā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṭṭhā dhātu dukkhapariññā parihānaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gandhā dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rasa dhātu dukkhapariññā parihānaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phoṭṭhabba dhātu dukkhapariññā parihānaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cakkhuviññāṇa dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotaviññāṇa dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ghānaviññāṇa dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jivhāviññāṇa dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāyaviññāṇa dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manodhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Manoviññāṇa dhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammadhātu dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppāda dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjā dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāpaccayā saṅkhārā dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārapaccayā viññāṇa dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇapaccayā nāmarūpa dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpapaccayā saḷāyatana dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanapaccayā phassa dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassapaccayā vedanā dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanāpaccayā taṇhā dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhāpaccayā upādāna dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānapaccayā bhava dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavāpaccayā jāti dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātipaccayā jarāmaraṇa dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dukkhapariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evame tassa kevalassa dukkhakkhandhassa pariññā pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samudayasaccapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavataṇhāpahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vibhavataṇhāpahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmataṇhāpahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpataṇhāpahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arūpataṇhāpahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimaggaṃ patvā sakkāyadiṭṭhivicikicchā sīlabbataparāmāsānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesāndiṭṭhigatānaṃ pahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesampāyabhavagāmikammānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesampāyabhavānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimaggaṃ patvā oḷārikānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimaggaṃ patvā anusāgatānaṃ kāmarāgabyāpādānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃkāmasugativabhavagāmikammānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbesaṃkāmasugativabhavānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamaggaṃ patvā bhavarāgamānauddissaavijjānaṃ nava sīlapahāna pariyataṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbe taṃ rūpārūpabhavagāmī kammā anavajjitaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbe taṃ rūpārūpabhavā anavajjitaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catutthu maggesu carāraṃ catūnaṃ āsavānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ oghānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ yogānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ khandhānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catūnaṃ upādānānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Chaṇṇa nīvaraṇānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassananussayānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassanasaṃyojanānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dassanakilesanāṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhacattāṇaṇṇavusaritānaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tiyāttakilesadassanaṃ pahānapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodhasaccasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭiccasamuppādanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjānirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Avijjāya dveva asesavirāganirodhasaṅkhāranirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhāranirodhaviññāṇanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Viññāṇanirodhanāmarūpanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nāmarūpanirodhasaḷāyatanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saḷāyatanirodhaphassanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Phassanirodhavedanānirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vedanānirodhataṇhānirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhānirodhaupādānanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Upādānanirodhabhavanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhavanirodhajātinirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jātinirodhajarāmaraṇanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsanirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Evame tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodhasacchikaraṇapariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāsesabhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīlavisuddhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cittavisuddhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhivisuddhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kaṅkhavitaraṇavisuddhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Maggāmaggāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭipadāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aniccānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dukkhānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anattānupassanāñāṇadassanavisūdhibhāvanāpariyattaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tammaddhaṇa ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Udiyabbayya ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Byaṅga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhaya ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ādīnava ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbida ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Moksitukamyata ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Paṭisaṅkhā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅkhārūpekkhā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuloma ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatānupassanā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittanupassana ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitānupassanā ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusatipaṭṭhāna bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catusammappadhāna bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Catuiddhipāda bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcendriya bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcabala bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sattapubbaṅga bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭhamaggaṅga bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokuttara ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattimagga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmimagga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmimagga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattamagga ñāṇadassana visuddhi bhāvanā pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sotāpattiphala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sakadāgāmiphala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anāgāmiphala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahattaphala sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Asaṅkhatatadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Amatatadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samuparisesa nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuparisesa nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Suññatā nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Animittā nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Appaṇihitā nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbasaṅkhārasampattha nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbuparinissagga nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhakkhayaṃ nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Virāga nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Nirodha nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavata-dukkhakkhayā nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakilesavata-dukkhakkhayā nibbānadhātu sacchikaraṇa pariyānaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbakammavuṭṭhā dukkhakkhayā nibbānadhātu sacchikaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbavipākavuṭṭhā dukkhakkhayā nibbānadhātu sacchikaraṇapariyattam buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mahāsaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsaraṇagamanaṃ āroccathāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsaraṇagamanaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မဟာသရဏဂုံသည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသရဏဂုံကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Nīlā nīlā nissaranti, pītā pītā sarantiyo, lohitā lohitā sabbā, odātodātā tarantiyo. Dhammā dhammā sabbasiddhā, pavassanti pavassanā. Evaṃ sabbānarantiyo, ṭhātu me bhagavā sire. Paṭṭhānaṃ nānādusaṃ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းကို သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ နုလုံ ပတိလုံ ဆုံးစံ အဖန်ဖန် ဆင်ခြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ နီလာ ဆံတော် မုတ်ဆိတ်တော် မျက်ဝန်းတော်တကိုယ် စိမ်းညိုသော အရပ်ဌာနမှ နီလာ ကြာညို ခွာညို ရတနာညိုကဲ့သို့ စိမ်းတစိုစို မြသာလိုဖြင့် ညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိဿရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ပီတာစာ သိင်္ဂီရွှေလော အရေးတော်မှလည်း ပီတာမဟာလီက ရွှေစကားနှင့် ရွှေသားရွှေရည် ထိန်းကြီးသင်လင်းပါဘဝင်ကုန်သော ရန်သီရော ဝါရောင် ဝင်းလျက် ရောင်ကြီးတော်ဓာတ်တို့သည် နိဿရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် ဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ လိုဟိတာ အာရော လျားတော် နှုတ်ခမ်းတော်နှင့် ခြေဖဝါးလက်ဖဝါးစသော ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ လိုဟိတာ ခေါင်ယံနှင်းဆီ ကမလာနီနှင့် ကြာနီအလှပတ္တမြားအဆင်းရှိကုန်သော အာဘာ နီရောင်ဝင်းလျက် ရောင်ကြီးတော်ဓာတ်တို့သည် နိဿရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ဩရာတာ စွယ်တော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်အစုံ အုံနှလုံးမွေရှင်တော်ဓာတ်မှ ဩဒါတရန်သီယော စံပယ်ကြက်ရုံး ဇွန်ပန်းကုန်းနှင့် ငွေတုံးပေါ်ဆိုင် စိန်ပန်းကန်အတူ ဝတ်လဲတော်ဘွဲ့ဖြူနှင့် ကြာဖြူပန်းအသွေးကဲ့သို့ ဖြူဖွေးဆင်းကြယ်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည် နိဿရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ဓမ္မာဓမ္မာ အထက်ဆံများတော်တလျောက်မှ အောက်ခြေဖဝါးတော်တခိုး ထိုထိုထိုထို ကိုယ်တော်အစိတ်စိတ်မှ မင်စိတ်ထားစား ခရမ်းသွေးအရောင် မယမ်းသွေးအရောင် တဝေဝေတပြောင်ပြောင် သပြေရောင်ဆင်းကဲ့သို့ ထိန်ဝင်းညိုမောင်းသော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း၊ ပဗ္ဗတရာဇာ နတ်မီးအရောင် လျှပ်စီးအရောင် ရတနာမျိုးစုံအရောင် ကြာမျိုးစုံအရောင် ထိန်ပြောင်းဝင်းလက် ကြက်လျာပျံစိမ်းရောင်ထွက်သကဲ့သို့ ရိုးရိုးရဲရဲ ပြိုပြိုပြက်သော ရောင်ခြည်တော်ဓာတ်တို့သည်၎င်း၊ နိဿရန္တိ နေအထောင် လအထောင် ဗြဟ္မာနတ်ရောင် ရတနာ နဝရရောင်တို့ကို ထိတ်ခေါင်းကလွှမ်းမိုး၍ ဖြူဖြူကြွယ်ကြွယ် အံ့ဩဝယ်လျင် အဆန်းတကြယ် ကိုးမြူတော်မူကြလေကုန်၏။ ဧဝံ ဤရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွယ်ဂုဏ်တော်ထုကို ချီးကျူးဖွင့်ဆိုခဲ့သည့်အတိုင်း သဗ္ဗနရန္တိ အ အညိုတဖြာ အဝါတလီ အနီတစု အဖြူတကြောင်း အမှောင်တချက် ပြိုးပြဲငွားငွား ခြောက်ပါးရောင်စိမ် အပြိုင်ပြိုင်ကို စိုးပိုင်ရရှိတော်မူဝေသော ဘဂဝါဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်တော်မူ၍ အောင်သူညွတ်ယုံ အထွတ်ဆုံးလည်း ဖြစ်တော်မူဝေထသော သော ထိုသုံးလောကညွတ်ဖူး နိဗ္ဗာန်မူ ဖြစ်တော်မူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် မေ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နေဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ယုံနာဓာတ်ကို စွဲမတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်၏ သိရေ ဆန်းမင်းကနိုင် ပန်းမြိုင်တောညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ကို တောင်ထွတ်ပေါ်၌ ဓာတုပဋ္ဌာန်းဉာဏ် သွားစံကစားလျက် တဏှာကင်းဝတ်တော်မူလဲပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား သာဓု သာဓု သာဓု။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo.